Sideppena sikka botting burane nasaba okkoro na sideppena ka botting makkudede. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahalla nikaha wa harrama zina. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina wa Maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Sining tomatoa malebbiki, silessureng malebbiki, jamaah walimatul urs, jamaah papparola, mamuareki tu to pada engka manekki lolongeng pammase nennia addampeng simatana Puang Allah Ta'ala. Amin. Teristimewa lagi kepada kedua mempelai yang sedang bersanding, mamuare ndi nawerekki Puang Allah Ta'ala alebbireng, engkau bahagia, insya Allah musiallampereng lino ahera. Amin, amin, ya rabbal alamin. Iye jama-jamangnge tajamai ndi Asdar, jama-jamang maladde napakalebbi Puang Allah Ta'ala. Nasaba ritellae nikka parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, nennia akkacoereng malebbi pole ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis mengatakan, nigi-nigi tau jamai parentana Puang Allah Ta'ala, nakkacoe malebbi pole ko Nabitta sallallahu alaihi wasallam, iyanatu tauwe de napaja yakka derajatna ri Puang Allah Ta'ala. Maga tanrena derajatna ndi rijamai ritella nikka Asdar, makkeda Nabitta, "Raka'ataini min mutasawwi." Nappi duang rakammi to najama ndi ko purani mannikka, engka napasangang, khairu, lebbi malebbi duang rakangnge dibanding massempajang 70 rakaan ri to depa gaga pasanganna. Bayangkaro, Pak Bu, banding 70 pa ipegau pakkasiwiangnge, sama baru sama pahalanya bagi orang-orang yang belum ada pasangannya, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Iya tona tu sabana ndi Asdar, tajamai ritella nikka na aja lalo ndi mappasanre ko waramparangnge. Nigi-nigi to jamai ritella nikka na okko waramparangnge mappasanre, siap-siapki kecewa. Engka matu nengka mubuang sempung okko tengngana to egae, iyakko warampareng mi simata makkattai. Makkeda gurutta, nigi-nigi to jamai ritella annikkangeng na warampareng mi simata nakkattai, de'gaga wedding nawale-walekkeng ko Puang Allah Ta'ala banna afakkerekeng mani bawang. Aga ritella afakkerekeng? Wedding jaji pakkitanna to mitaki manyameng nasaba maega waramparatta. Wedding jaji pakkitanna to mitaki manyameng nasaba maloppo bolata, engka otota, egana waramparatta, tapi magi ritella afakkerekeng? Nasaba wedding jaji pakkitanna mi to mitaki manyameng bahagia nasaba maega gagatta, tapi sitongenna de'gaga kebahagiaan ilalenna keluargata. Magi na de'gaga kebahagiaan? Nasaba nalegga memang mattoni Puang Allah Ta'ala, nasaba tania mattona Puang Allah Ta'ala tonri mappasanre. Ibu, Ibu, jangan biasakan sesuatu sandarkan kepada harta. Siaga ettana to melo maddennuang ko waramparatta. Makkeda gurutta, waramparangnge dua rupa sipa'na. Iye, ritella waramparang yang pertama agaga cappu-cappu. Betul atau tidak? Baja sangadie maega waramparatta, maega cappu to, cedde cappu to, degaga cappu. Cappu memang ni, mana ke cappu to? To aprakate. Ritella waramparang makkoro Asdar. Fitri, waramparang na agaga cappu-cappu. Maega cappu, cedde cappu, degaga manessa cappu. Aga meta sembukka ku agaga cappu-cappu. Dua, ritella waramparang na nappi nena wedding maladde monroi mappasanre nasaba waramparangngi agaga pasalai, agaga isalai. Iyarega agaga isalai, agaga pasalai. Iyamiro bawa waramparangngi. Baja sangade mega waramparatta, Pak Bu, iyako tania idi salai waramparatta, maka yakinlah tadeng madeceng ko lalenna atitta waramparatta baja salaiki. Yakin? Musti to yakin. Ditegere, Pak Bu. Engka tau loppona paga bolana, najijireng otona, loanna pangimpanna, loanna dare'na, usahana maloppo, tappa pole mate-matena, sicappa kanuku loto, de'gaga ipasilemmekengngi nonno ko kuburu'e. Betul atau tidak? Sicappa kanuku loto, de'gaga ipasilemmekengngi nonno ko kuburu'e. Nappi tu saba'na, Nak, baja sangadi ko natujuki deceng, aja' mo mutalliwa-liwa sombongmu gangkanna mufakatuna to weddie. Betul atau tidak? Betul atau tidak? Mega tu tau makkokkoangnge, Pak, Bu, maderri nappi sogi-sogi cedde onro borrona ye namoje lalengngi tikki to naita e borro, Pak. Tau apa kate? Aja' mopa, Bu, yakko gara-gara waramparang mi me takkattai na meki sombong, salaki. Waramparang, jamaah dimuliakan oleh Allah, titipan Allah. Pangkat jabatan titipan Allah. Engka anggota dewan hadir ke, Pak? Ka, tabe melo mappaseng, iyako mancajiki anggota dewan, Pak, Bu, aja' muje tasombong ladde mana. Nasaba de mulle mancaji anggota dewan, benneng tania masyarakat piliko. Betul atau tidak? Itu jamaah dimuliakan oleh Allah. Aja' na. Bersifatlah seperti padi yang semakin berisi, semakin merunduk, agar engkau selalu diangkat derajatmu oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanaro, Pak, Bu. Ibu, Ibu, magi Nabitta sallallahu alaihi wasallam, ye, pole ri Masjid Tanah Haram, lo Masjid Tanah Mekkah, ye, agasna Palestina, ye, ifaleppang yolo Nabitta sallallahu alaihi wasallam ko sideppe'na wai Zamzamme. Untuk apa? Ifuai arona Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Baru diisi dengan apa? Tabe, salah satu diisikan hati Rasulullah waktu itu, ye, iyanaritu al-hilman. Aga ritella al-hilman? Anyameng kininnawangeng. Karena anyameng kininnawangeng itu perlu, Pak, Bu. Ibu, nyameng kininnawa. Tega ritella manyameng kininnawa? Nafappada-pada maneng tauwe. To sogi newa siruntu, to sogi newa cawa-cawa cabbero. Tau kasi-asi naruntu pada-pada moi, nafappada-pada maneng tauwe. Yafu idi saisa, Pak, Bu, tadappa makkeda to gangkoe, okko milo riaro. Yafu idi saisa, Pak, Bu, maderri iya tofa tamelo mewa iya ada tau ko to sogi tofa, betul atau tidak? Laoi matu bottingnge tofa namelo tudang yawana sarapo iya ko to mappotto buroncong. Iya ko de mappotto buroncong aja mutu ko sideppe ko, bro, wa apa kate? Jangan, jamaah, segalanya hanya titipan Allah. Ketika Allah ingin mengambil apa yang Allah titip dalam hidup kita, maka tak satu pun kehebatan di dunia yang mampu menghalangi Allah. Tabe, Nak. Meloki senreka dalle baja sangadi. Meloki. Ye, iya ko meloki na senreka dalle, mappaseng a, Fitri. Ko sionron, cocok dasenna Fitri. Ko sionronroki baja lakkaitta Fitri na, siagi-siagi poleanna lakkaitta Fitri, tatarima madecengi na. Aja tatuntui lakkaitta maka, aja mako, aja mako, aja mako, siko pembuka. Tuwa apa kate? Aja mo, siagi-siagi poleanna lakkaitta ndi tatarima madecengi. Mega na poleakki lakkaitta cawa-cawa caberuki ya. Alhamdulillah. Fitri, mega dui narekki lakkaitta, alhamdulillah. Cedde'mi dui narekki lakkaitta, alhamdulillah. Degaga pale dui narekki lakkaitta Fitri, innalillah. De, alhamdulillah to. Maega, cedde, degaga, tette mato alhamdulillah. Magi ko degaga alhamdulillah, masa melo mupasiangka adisi-disingenna lakkaimu sibawa waramparangnge? Iya ko degaga iya essoe, Deng, baja pasi. Iya ko degaga baja, Deng, sangadi pasi. Yang penting sehat-sehat mokki, Kakak Asdar, manyameng itu pappeneddikku. Weh, ndo. Itu yang pertama. Ancajiki ndi anyameng kininnawa ko lakkaitta. Di, itu yang pertama. Kemudian yang kedua, Fitri. Tabe, baja sangadi ko sionronroakki lakkaitta ndi namelo jokka jama-jamanna lakkaitta. Aja lalo tafalabe lo jama-jamanna Fitri sebelum kita cium dulu tangannya. Kakak Asdar, ye ndi, mau maki pergi, ye, siul tangatta kakakku ciumi, ciumi. Muah. Penontongnge je liwa-liwa. Iye, tabe ni taperhatikan dari ciceng. Iye, ajamaki sibawa beneta. Coba, Fitri. Iya, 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 iya. Boleh tetap, iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Iya, cocok nih, Kak? Ah, cocok nih, Kak? Ah, sudah nih campak, Pak Imam. Ujelaskan ki. Batena makkunrai majjama, de'pa nasempurna. Batena buranewe majjama, de'topa nasempurna. Iye maneng sitongenna, Pak, Bu, waseng ronnang ikkoro, melo ifagguruang ko acara malenturang penni. Magi waseng de nasempurna batena makkunrai majjama, tabe na Fitri. de majjama ko sibawa benemu ndi, lakkaimu, aja lalo mutaro limanna, limammu, resna limanna okko linrota, pada nae. Kenro pale itaro limanna lakkaitta okko he. Ipasicampuru nyawana ro sibawa timutta okkoro monro itaro. Me, majjamaki sibawa tomatoatta, majjamaki sibawa gurutta, majjamaki sibawa lakkaitta, makkebentu'na he. Di rata-rata iya uruntu e, Pak, Bu, mega tau. Pak, jokka na, Pak, jokka ni. Ye, salim dulu, Pak. Oh, parakala. Betul atau tidak? Bagi okko be tadi, di magi nakko ini ditaro. Nasaba iro messu muttamata pe monro anya makkinnawata di. Ye, diseppu ko limanna, ditaro ko limanna lakkaitta ko ilunta karena dia mau pergi cari rezeki. Siapa seperti itu, Pak, Bu? Insya Allah mabbarakkai poleanna lakkaitta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di, itu yang pertama, aja tataroi. Magi na dena sempurna ini, di, makkedakana, iya ko majjamaki lakkaitta, aja mupakosungi lima kirimmu. Pekko carana dena kosong, ajamaki paimeng, ajamaki upadakki paimeng. Rubani ronangi mappakkue, ajamaki paimeng, aja tapakosungi lima kiritta. Taro dioli, he. Ajamaki. Ajamaki. Meloki tetto, meloki tu, dagini mani bawang. Tetto ke je makanja. Sitani. Iya, praktek ini. Aja tapakosungi lima kiritta. Coba, coba. Iya, makko yaseng he, aja tapakosungi lima kiritta he. Makko ladde ro, tasapu-sapu ye he. Nah, betul atau tidak? Manyamekki itu tu makkunrai ko majjamaki sibawa lakkaitta, Bu, beda ko jokka dawa. Beda, tapi kapan majjamaki kita cium tangan suami, apalagi nasapu-sapu ulutta matteru nonno ko jamaah yang dimuliakan oleh Allah, samanna melo tetti wae matatta ini makkunrai. Betul atau tidak? Kenapa jarang dilakukan suami seperti itu? Nah, insya Allah, senre kedalle ki baja sangadie. Kemudian yang kedua, nak, masih bisa, Bu, lanjut? Lanjut lagi sedikit ya, karena kita harus juga kembali ke Sengkang. Kemudian yang kedua, ye, Asdar Fitri. Pernikahan itu, Nanda, makkeda gurutta pada elona tassinrupa to menre kappala yase'na tasi'e. Perhatikan baik-baik. Iya ko to menre kappala yase'na tasi'e, jangan mimpi engkau akan tenang, pasti nanti akan goyang-goyang. Betul atau tidak? Maksudnya apa? Dalam perjalanan di atas kapal itu, Nanda, engkau nanti akan mendapatkan hantaman ombak yang sangat dahsyat. Iya ko malempu ladde bombangngi ko tengngana tasi'e, Pak, Bu, terkadang membuat kapal kita terombang-ambing dan tidak tahu harus arah tujuan ke mana. Bahkan, Nak Asdar, iya ko malempu ladde bombangngi ndi, maderri terkadang membuat kapal kita hancur lebur dan tidak bisa dipertahankan lagi. Betul atau tidak? Begitulah hubungan keluarga sesungguhnya. Itulah hubungan keluarga, jangan ki mimpi, Nak. Setelah kau menikah, jangan mimpi kau bahagia terus perjalanan hidupmu, tidak. Nanti ada saatnya engkau akan berhadapan dengan kerikil-kerikil kehidupan. Betul atau tidak? Kalau tidak percaya ki, ye, tanya mi mereka orang yang sudah berkeluarga. Betul atau tidak, Budi? Tidak ada keluarga mulus terus. Makkeda kammaki, iyaro Ustaz Ramdhani ro, dero nakkeda pangewa-pangewa sibawa benena ro nasaba alena tuli mennasea perkawinan esso-esso, tadampengekka di. Biasa mato, Bos. Biasa mato. To mappangewang napi sisala bateku ya Fitri ko mappangewakka na. Maga bateku yakko mappangewakka sibawa keluargae. Yakko mattengngakka mappangewang nengka tamu takkappo aga waskada he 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 pajai engkaro tamu takkappo. Nah, madde matu tamue magi tu, melo situ mappammulaga. Bettuanna ada di, yakko engka sesuatu terjadi dalam keluargamu, nah, yakko weddingngi aja naissengi tauwe termasuk orang tuata, ini naga missengi, apalagi kalau orang lain. Seddi bawang maladde wappeseng Fitri. Baja sangadeni mappangewa-pangewang amma ko sibawa lakkaimu, tolong jangan umbar di media sosial. Betul atau tidak? Oh, engka Facebook ta, Bu? Engka, tabe. De na cedde makkokkoe wita makkunrai. Kalau merasa disakiti sama suaminya, mappangewangi sibawa lakkainna, nafoto alena mattengnga terri. Purani alena nafoto mattengnga terri, napenreni ko Facebook e. Nappa narik kata-kata. Dulu, sewaktu engkau belum memilikiku seutuhnya, kata-katamu sangat anggun didengar. Tapi setelah engkau memilikiku seutuhnya, ternyata semua hanya bohong belaka. Tanda tagar, kecewa. Naita manengi tauwe. Tauwa apa kate? Fitri. Tri, naita manengngi tauwe, iya ko naita manengngi tauwe, orang yang kita kasih lihat di situ tidak semua sama sifatnya. Pada tas kami kada meloki berasa kasiani, ada juga orang yang lihat di situ kada, mualani, muanya, magani, magani tu, magani, magani. Apa sih yang dimuliakan oleh Allah? Makanya Dinda, permasalahan pasti ada. Di permasalahan pasti ada, kerikil-kerikil kehidupan pasti ada, Nanda. Makanya ini saya berpesan kepada kalian berdua, kalau bisa diselesaikan berdua masalah tanah, selesaikan berdua tanpa orang tua tak tahu. Terus terang, Pak Bu, ini terakhir. Terus terang, magi maega makkokkoe anak-anak de' nulle siallampereng, saya pesankan kepada kedua orang tua, nasaba tomatoa manengngi, Pak Bu. Magi makkokkoe na maega anak-anak de' nulle siallampereng, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Sipoji sa sipojinna ananae, tapi magi de' nulle siallampereng. Ternyata salah satu penyebabnya, Pak Bu, de' nulle siallampereng ananae, 75% penyebabnya karena banyak orang tua, mohon maaf, banyak orang tua terlalu banyak urus persoalan anak dan menantunya. Betul atau tidak? Oh, purani napabbotting anakna, melo maneng mopa murusi urusan anaknya. Akhirnya menantu merasa risih dengan apa yang dilakukan mertua. Padahal ini makkadaro usahayangi ro, tapi terkadang yang dimuliakan, jangan pakai dulu terlalu banyak urus. Melo maneng murusui. Nah, tette siaga nangka nawedding lakkaimu, Nak? Engka nasibawa, Nak. Tette siaga nangka. Iga oto je nengkero. Tegi munro, jama makkokkoe lakkaimu, Nak. Siaga gajinna. Tua apa rakate? Magi wasenna melo maneng siki missengngi ro. Orang tua yang bijak itu, Pak Bu, orang tua yang bijak, yakko mappangiwangi anakna, jamaah yang dimuliakan oleh Allah, sibawa manettunna, nak jami tammissengngi. Ye, kalamanna matu yakko de' nulle tengngani urusanna anakna, nappi natengnga, de' natama-tamai, sisala tu, Bu. Yakko engka tomatoa tengngai urusanna anakna, insya Allah deceng matu polena. Tapi yakko engka tomatoa cedde-cedde natama-tamai si urusanna anakna, cedde-cedde natama-tamai si urusanna manettunna, iyanatu maderri iruntu mabbaisa mappangiwang. Betul atau tidak? Purani mita mabbaisa mappangiwang? Purani, purani, tegi monro. Aja kaka majjello. Magi mappangiwang mabbaisa, nasaba pada maneng melo maneng belai anakna. Iye, tabe. Ini kaidah dalam orang tua, Pak Bu. Iyatu tomatoae, Pak Bu, onro heba'na orang tua yang baik bijak itu, yakko mappangiwangi anakna sibawa manettunna, namassamangi anakna sibawa manettunna, bawa berita malapor ko tomatoanna, orang tua yang baik itu adalah, bahasa kasara'na, lebbi nangkalingai perkataanna manettunna dibanding perkataanna anakna. Itu lebih hebat, Pak. Iye, nasaba maderri dikeda, "Makko mattoje tu mo." Iye, tomatoanna mopa riolo makkuaro aja, tatamba-tambai si. Lebbi nangkalingai ada-adanna manettunna dibanding ada-adanna anakna magai. Nasaba anakta memenna manettutta, jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Yakko risi seterusnya akan seperti itu, jamaah yang dimuliakan. Mati kita timbangi, aja tosi tatamba-tambai. Mananu kaje lakkaiku apakah makko memang je tu, tomatoanna memang pariolo makkoro, tomatoanna memang pariolo makkoro, nenena rialai, namu tomatoanna nenena tu natama-tama itu, wa apa kate? Jangan seperti itu. Nanda, di sana tadi saya sudah pesan kepada kamu, deh, pesan kepada kita, tapi itu di rumahnya istrita. Sekarang di hadapannya orang tuata. Sogi kammaki baja sangadinna namaega waramparatta na. Ulangi paimeng, Ustaz. Sogi kammaki baja sangadinna maega waramparatta, seddi bawang maladde wappasengeng. Aja lalo mallupai ri sona to dua pajajiang. De na cedde makkokkoe anana, Pak Bu. Iyakko sogini ananae na tomatoanna marommo wirita engka anana pakatuna mani tomatoanna. Betul atau tidak? Tenrisappa wita makkokkoangngi ananae, Pak Bu. Nang napasiangka waramparangngi tomatoanna. Melo minreng tomatoanna na inreng mana di muna 200 sebbu. Melo ka beli berra aga naseng tari yolo indo upadangi yolo beneku to gua apa kate. Mu 200 bisa melo sila pada benena. Betul-betul jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jangan ki seperti itu nah. Ingat. Iyatu indo'ta tampu'ki asera uleng 10 essona na tania fato peddi. Peddi riase'na peddi e. Sussa riase'na sussa e. Kenro-kenro lao indo'ta de napaja nabawaki. Kedo sikki apa yang dilakukan ibu kalau anaknya bergerak. De napaja nacappu-cappu kada we puang nacappu-cappu campa ilaleng wettanna. Ye nainappa makkeda we tuo ko malampe sunge muna. Ye musalama tuo mita tajang okko lino. Mufitangnga na laleng deceng, mubukkakengnga tappere deceng ri tujunna keluarga. Itu jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Nainappaki najajiang tania pato peddi. Ibu, coba lihat dan perhatikan seorang ibu ketika ingin melahirkan kita. Engka bu seddi makkunrai. Dia mau melahirkan tapi tidak bisa secara normal. Akhirnya dilarikan ke rumah sakit. Lettui kasi ke rumah sakit, makkeda dottoroe makkeda harus dioperasi ini. Ye, harus makkeda sampai di rumah sakit, makkeda dottoroe harus ada korban satu. Iyako tuo indo'na musti mate anakna. Iyako tuo anakna musti mate indo'na. Ye, ye. Iyako idi pikkiriki taroni anakna mate. Betul atau tidak? Taroni anakna mate, wedding mui sellei. Tapi ingat, ibu itu memanggil dokter itu, dia tarik tangannya, "Dok, siniki." Dia bisikkan di telinganya, "Dok, kalau itu harus terjadi, dokter, ada yang harus meninggal. Biarkan saya yang meninggal, kasih hidup ki anakku, kasihan." Bayangkan jemaah yang dimuliakan oleh Allah, adakah yang lebih hebat doa ini dibanding orang tua? Ingat, setelah itu kembali melahirkan kita dengan susah payah, menyusui kita dan membesarkan kita, jemaah yang dimuliakan oleh Allah. Ibu, pernah perhatikan, pernahkah kita dulu termenung memikirkan bagaimana perjuangan ibu kita sewaktu kita sakit dulu? Biasa malasa tu anakta makkokkoe, Ibu. Iyako malasa anakta, idi je maccu itu malasa, betul atau tidak? Terriki matteru. Ibu kita menggendong kita, magi je nacia nonno pellana anakku tuli terrimi matteru-teru. Setelah ibu gendong kita, ibu susui kita, puraki nasusui dota, de to paja terri matteru. Ibu kembali menyanyi-nyanyikan kepada kita. Eh, indo lale ana atinrono. Ibu selalu menyanyikan kita, masih saja begitu. Tudang indota, iyako talliwani batena pakkuragana indota, Pak Bu, cia paja mapella, cia paja terri anakna. Apa yang dilakukan? Maderri tappa seppo bawang mani indota, rafa dua uttuna okko lantai, nainappa gora ko Puang Allah Taala, tetti wae matanna. Eh, Puang, sukkuni seddi bateku melo panonnoi pellana anakku, magi na cia terri, Puang, cia paja terri kasi, Puang. Iyako makkoro, Puang, taroni kasi lasana anakku, de ulle mita malasa, palette bawani lasana anakku ko iya, yang penting sehat ya anakku. Betul atau tidak? Itu adalah doa orang tua kita. Tapi sayang, Pak Bu, de na cedde makkokkoe anak-anak peddi-peddiri atinna tomatoanna. De na cedde makkokkoe anak-anak jello-jello lampe tomatoanna. Isuro ko tomatoanna, Pak Bu, capu saddanna tomatoanna suro, de na bati-batingi. Bali bolana suro, tolengnge suro, i depa de suro najamai, nasaba mega waramparanna tauwe. Astagfirullah, napasiangka waramparanna, jamaah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi nak, berapa ki bersaudara-saudara? Tiga. Kau tiga bersaudara, nak, berarti tellu, ye. Sibawa manemmokki pole ko parimananna indo'ta, sidi mutu laleng tammaneng-maneng indi. Makanya jamaah dimuliakan oleh Allah, asdar berdiri untuk sementara, nak. Dari hatita yang paling dalam, sebagaimana apa yang kau lakukan di rumahnya istrimu tadi di sana. Dari hatita yang paling dalam. Sekarang nampak di sana adalah seorang sosok ibumu yang memperjuangkanmu selama ini. Kau lihat matanya di sana, nak, berkaca-kaca. Ibumu sangat bahagia menyaksikan engkau duduk bersanding. Coba lihat apa yang dipikirkan ibumu, makkeda indo'ta, "Wi anakku, silalo-silalomu na utampu ujajiang, upasusu, maraja na makkokkoe." Silakan lihat, jangan lepas penglihatanmu di sana. Coba lihat pengorbanan perempuan itu yang mengandungmu, melahirkanmu, dan membesarkanmu. Bahkan kau tidak mampu menghitungnya setetes pun air susu ibu yang pernah kau balik. Sekarang kau balik lihat bapakmu di sana. Coba lihat. Laki-laki itu adalah laki-laki yang paling hebat dalam hidupmu. Bertanggung jawab dalam hidupmu, siang malam bekerja tidak pernah memandang panas maupun dingin. Pura kamma ndi mupatassekka atinna, pura kamma mufaddiri atinna. Silakan kau berdiri, berdua dari tempat dudukmu, nak, seperti tadi. Biarkan saya panggil ibu dan bapak naik di tempat ini. Melo kasi mallau barakka anakta sebelum mengarungi bahtera rumah tangganya. Enre ki okke, Bu. Enre ki okke, Bu. Tataroni tasetta, tataroni tasetta. Enre di okke. Sitani. Silakan duduk, Bu, di tempat itu. Duduk di tempat ini. Melo kasi mallau barakka anakta sebelum mengarungi bahtera rumah tangganya. Duduk ki, nak, cium tanganta. Wahai ibuku tersayang, terima kasih banyak, Bu, atas kasih sayang yang selama ini engkau berikan untukku. Tadi, Bu, di rumah istriku saya sempat mencium tangan orang tua. Tangan itu adalah tangan mertuaku, Bu. Beliau mertuaku. mertuaku adalah, alhamdulillah, beliau adalah orang yang sangat baik. Tapi saya tidak merasa sempurna, Bu, ketika di sana saya hanya mencium tangan mertuaku, Bu. Hari ini saya mencium tangan ibuku sendiri yang memperjuangkanku selama ini. 9 bulan 10 hari engkau mengandungku, Bu, dengan susah payah. Waktu itu bukan waktu yang sangat singkat. Setelah itu ibu kembali melahirkanku dengan bercucuran keringat, bahkan bersimbah darah. Kau tetap bersabar dan ikhlas merasakan sakit yang luar biasa sewaktu melahirkanku. Tapi kau tidak pikirkan betapa sakitnya waktu itu. Yang kau pikirkan bagaimana saya bisa keluar menatap dunia ini dengan selamat, meskipun engkau harus merasakan sakit. Ibu, hari ini saya sudah membawa istriku, Bu, menantumu. Tapappada-pada kasi iya sibawa menantutta, kasih sayangta. Karena dari sinilah saya akan membuatkan engkau nanti cucu yang mungil. Sehingga cucu itu yang engkau akan lihat bahagia di masa-masa. Silakan, Nak, berdiri per ibu dan bapak. Silakan berdiri per ibu, Nak. Berdiri juga, silakan, tidak perlu juga bapak, Nak. Berdiri, Ibu, tetap ki menre. Peluk dia, tolong bisikkan di telinganya, Nak. Asdar, Mak, terima kasih, Mak. Addampengakka, Mak, pura kamma upatassekka, kita peluk dia. Coba rasai, tasapu-sapu, Nak, tasapu-sapu paling-paling. Coba rasakan kasih sayang ibumu mengalir terhadapmu. Masya Allah. Sudah, kalau sudah, gantian ki, pindah ki ke bapak lagi. Pindah ki ke bapak. Duduk, duduk. Siap-siap saudaranya Asdar yang lainnya. Naik di sini saudaranya Asdar yang lain. Wahai bapakku tersayang, kasih sayang yang selama ini kau berikan, Pak, setetes keringatku tidak akan mampu aku balas, Pak. Terima kasih atas segalanya. Terima kasih sudah menjadi laki-laki yang terhebat dalam hidup ini. Terima kasih telah menjadi laki-laki yang bertanggung jawab terhadap mama dan Din, kami semua bersaudara, anakmu tiga, Pak. Addampengakka kasi maraja, pura kamma upatassekka kita lino akhirat. Addampengakka kasi, Ambo. Silakan berdiri, peluk ibu dan bapakmu juga. Mana saudaranya Asdar yang lain? Ada? Ada saudaranya Asdar? Ada? Naik di sini, ciumi mama. Peluk dia, Nak. Tolong bisikkan di telinganya. Terima kasih, Pak. Terima kasih, Pak, telah berjuang. Mana yang lain anaknya? Silakan ki. Duduk ki dulu, turun, Pak. Duduk di situ dulu, tempatnya. Masih ada anak yang mau mencium tangan, Pak. Berdiri ki dulu di kanan kiri kita. Silakan. Mana yang lain? Coba datangi bapakmu. Cium dia, peluk dia. Suatu saat nanti kau mau menciumnya, mungkin dia sudah tidak ada lagi, Nak, karena mungkin sudah dipanggil oleh Allah. Karena kita tidak tahu umur seperti apa, Pak. Makanya, hanya satu pesan saya sebelum saya turun dari tempat ini. Ibu yang masih punya orang tua, bapak yang masih punya orang tua, atau salah satu di antaranya masih kita punya, tolong, Pak, Bu, hargai dia. Cintai orang tuata, rawat baik-baik orang tuata. Suatu saat nanti kita baru menyesal, baru mau menciumnya ketika dia sudah tidak ada lagi. Karena mungkin sudah dipanggil oleh Allah. Sudah. Ingat, Pak, Bu, namo tu maga egana waramparatta ko de'ni gaga tomatoatta manyameng-nyamengi, seakan ada yang kurang. Namo matanre pangka jabatatta ko de'ni gaga tomatoatta manyameng-nyamengi pangka jabatatta, seakan ada yang kurang, Pak. Ingat, namo maga sogitta, yakko madorakaki ri tomatoatta, de'gaga angke'mu ri sesena Puang Allah Ta'ala. Makanya, orang tua itu, Pak, Bu, tidak ada yang bisa menggantikan posisi kasih sayang dalam hati kita kecuali orang tua kita. Ale mate, tapi justru kita yang mau menyakiti orang tua kita. Musik elektron, terima kasih banyak saudaraku atas, saya tidak tahu apa musik elektron apa namanya. Yang jelas terima kasih atas, hah? Alvito, ya, terima kasih banyak. Alvito musik elektronnya luar biasa tadi. Musik renungannya yang disampaikan yang luar biasa sekali, menyejukkan hati sekali. Kembali kepada passoti pallettong, aga senna passoti pappoto. Engka tu aga-aga sebelum saya tutup. Engka tu aga-aga, bukan hanya itu, Pak, Bu. Maderri jengkel ki di paccaramae. Aga, Pak, Bu? Maderri iya ko mattengani maccarama na enre to solo, passolo, tawwa apa rakate? Tenang aja yolo ya, wah. Nappa to hasil ada menre solo, matteru-teru apa je? Betul atau tidak? Ah, itu jemaah dimuliakan Allah. Saya Ramdhani Ambo Tuo mengucapkan banyak terima kasih kepada keluarga yang telah mengundang kami pada kesempatan ini. Khususnya Bapak Baso Ino, terima kasih banyak atas undanganta yang berkali-kali datang di tempat ini. Semoga kita semua dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya dan Ustaz Supriyanto tadi yang mengaji, mohon pamit. Billahi taufiq was sa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.